'yn ni'n edrych ar ebol gore yr adran B yma yn y canol. Ydyn, a mae gyda ni Llanarth Charleston o'n blaenau ni. Yn eiddo i frydfa Llanarth, gan Llanarth White Tiger, allan o Llanarth Rhythm, ac wrth gwrs Catrin Bigley sy'n ei ddangos, sy'n ei ddangos. Len i weid. O te, dy dreigladau, Foal cenedleiriau. Ie, rhaid cyffethau'n gywir, se. Lle dyma ni. A'r Ebolion wedi bod yn dda iawn war y teg yn do. Ydyn, chwarae teg. Yn proffesiynol iawn. A na Dewi yn dangos ebol Hilyn Can yr Afon. Fi o'n i'n gweld gyna yn ennill. A nawr te Eboles. Yr Eboles oedd ar y frig fan hyn. Sef Lingsbury Fafafwm. Gyda Tracy Landon fyna. Ni dangos i gan Lingsbury Royal Charm allan o West A Valentina. Y ddau wedi ennill o blaen yn y prif gylch. A digwydd bod ebol y gaseg hon wedi ennill o blaen. Felly wrth gwrs mae'r Ebolion a'r Ebolesi yn dod nôl at ei gilydd. Odyn. Gareth Price yn twli golwg manylach eto cyn i'r het iddo bant. Sawl gwaith mae'r het na wedi do bant sgwn i? Sa'n siŵr, sawl gwaith erbyn hyn? Dim ond wythnos hyn? Ie. Alla bod wedi cael het newydd. A i le fydd yr het newydd yn mynd, ti'n meddwl? Pa gyfeiriad? Sut ti'n goffod? Wel, fi yn mynd i fynd am yr Eboles. Fi'n mynd i fynd am... Fi'n mynd i fod... Fafafwm? Ie, Fafafwm. Fi'n lico'r enw na. Fafafwm. Ond wedyn, cyn i weld Cat Bigley wneud y Charleston fyd, so falle awn ni am Llanarth Charleston, falle. Wel, se'n ennill yn bysau. Fydde, siw fod. Fafafwm ni'r Charleston fyddi. Sgwn ni. Gareth Price. Stiwardiad. Ddim yn ei hasti ry iawn te, i le eiffe. A'r Eboles sydd wedi chael felly Lingsbury Fafafwm fyna sy'n ei chael a Llanarth Charleston yn cael y gil wobr. Da iawn Beth, lle gad dad i ti? Wel, jyst mynd am yr Eboles nes i, gwir. We are welcoming Mrs. E. Monson to the ring to present the Robin Honeysuckle Trophy and the Royal Welsh Special Reserve, of course, for the Champions Section B.